Bubagra kemajak MP kemajak Bubagra biyang MP biyang okok sangkisa sekang Tripura hastebo sumjagi tongmani Bubagra biyang thangka MP biyang thangka lukurongni jungdalo biyang kwmakha Bubagra biyang kwmakha MP Kriti Devi Deberman nene okok press meet eba kheba newspaper rogo sumjagi tongmani salni santam sekang je jarawo Tripura hastebo watiwa oinai kwbangma lukurokni nog nukhung dera baikha baksa langma bo jokha o jarawo Bubagra tangui lukurokni bwskango phaiya tini MP Kriti Devi Deberman ba tangui nukjak phaiya lukurokni bwskango thangui chubachu khaiya okok sungjakmani tabuk okokno ang norno tewisa phirugui sungnai je okok rokno sungnai rokno tabuk je okok sungnai rokno Bubagra biyang MP biyang ni kok sungnai rok tabuk narok biyang thangui tong narok tabuk Bubagra tabuk je salkisa sekang nuk watiwo nog nukhung deranai lukurokno chubachu khai tong bo bini sakni rang 10 lakh rakha aboni yagulo tini haino hai voice message ni bisingtei je thuinai nukhungo bo 50,000 khernai je thikya o nukhungo 50,000 khernai Chini MP Maharani Kriti Devi Deberman bobo bini MP fani bisingtei 1 crore rang yafarnai TDDC hapangbo 1 crore rakha tei TF ni motharago haino 1 lakh rang rakha tabuk ko khungke orono kasai phayo Bubagra salkisa sekang bo Tripura hastebo kwrui o jarawo bo phaimaya eba khaba lukurongno chubachu khai na musung phano khaimaya nai na musung phano nai mayang tongkhana chini MP Maharani Kriti Deberman bo Tripura hastebo o jarawo kwrui ambagino bwskango bo phaimalaya lukurongno bwskango pia tabuk Bubagra krung thayo thangui nai tongo chubawi tongo o kok rokno Bubagra 10 lakh rang yafarmani tini haino hai 50,000 khernai je thuinai nukhungo hanai saklaimani o kok rokno tangui newspaper front page kota chhiya tangui je fro Bubagra kwrui froke Bubagra kothai Bubagra nikhos nene kotoma ke newspaper go siyo tei press meet ni bisingti bo saw tabung ke tangui saimaliya je Bubagra lukurokno chubachu khai tong hene tangui newspaper front page rogo kotoma page khaliya aro daga tangui Bubagra khoroksa nukhungo je thuinai nukhungo 50,000 ke bini sakni rangbai rui tongo rnai hnai sakatini tangui tini ke o kok thairokno newspaper sire dagriya CPM rok kwbang kokno omahai kok hisawo je Bubagra je jorao kwrui je jorao lukurok derawi tong o jorao Bubagra kwrui hingke o jorao no Bubagra no borok kisa keno sawo je chini Bubagra Tripura sarok hamjaknai Bubagra biko bo tabo o jorao tangui kwrui hninai MLA Sudirai Borman bo okongno sawo MP biyang thangka Bubagra product biyang thangka tangui o jorao lukurokni nangkukui tongman jorao kwrui tabuk sadi lukurok no chubachu khai tong Bubagra tabuk khlogi sadi nang okong nasa samana tabuk je Bubagra chubai tongmanno nainedi Tripura hastebo busukse kwbangma o tui kotor bai ebo tui lomuinai theibikha baksa nog nukhung baikha o jorao Bubagra kwrui wngma baino kisisa kwrui wngma baino lukurok oroi salai tongkha kwbangma baksa news channel rogo rui tongkha je Bubagra nikhos MP nikhos hninai nge tini ke tangui asuk lakh rang bini sak baithani rang bai rui tongmani tangui tini ke saliya Bubagra chubai tong hnai tangui kok thaisabano sarakliya norok obo ang norok wansogona ang obo Tripura mothani bwchaoinai kok saw hnainai pia haiya je Tripura sarokno nainai eba Tripura sarokno chubanai ang bini ang kok bachai sanai tangui ke jung joto Tripura sa hamkraini bagui se oro Tripura sa ni bagui chubachu jesuk khaiman asuk chaw hnainai jung
kisah sengnorno samani ang je jaga tipra sarok tongui tong je jaga tipra sarok chugi angui tong je jaga tipra sarok ni nangko gui tong mani jorangui tong ajar gau nang kok sanai ebar ang tipra mothangui kok saya eba BJP angui kok saya Bubagra nadi tini bini sak bai thani rang bai na bo government ni fan na bo na bo bini tiri dise hapang ni bising tei rang na bo bini sak bai thani rang bai se omahai bini sak ni rang no sebai no omahai chuba chu khai tongo lokorong no nadi tini hasini government phase abo subaya khona tabsu jara tang hasini government gole gosika je khorksa thuinai nukhungo 4 lakh rajak nai nai piaba tabsu jara haste government bising tei khorksa borong si rajako abongka opposite de nai mung tongo o opposite de ingkha bo khorksa o flood situation no o flood situation no tam sanai flood situation no borok lokorona chuba thane bo sak sak thikya abagaino haste ni phasing tei haste hapang ni phasing tei bono rang chuba jakha omono puila je haste hapang ni bising tei khoroksa borok chuba jakha je o flood theinai nokhunga pheba tabo sudara tiprasa amchai rogo khoroksa pano rajaya ko thui tongmani jora pano o je nokhungo thikya o jaga phano thangai haste hapani phasing tei 1 taka bo rang rajaya ko phia haste hapang saka je thuine nokhungo borona 4 lakh kera janai tei derajak nokhung rono boroni derajak no chubanai pheba kisa process tongo government ni ba ke o government ni bising tei jotono chuba janai je derajak nokhung rono borok mungsui tongo collect khai tongo tei bo jaga nai tongo haste ni hapang CM Dr. Manik Saha bo haste hapang no tuitong bo tam busuk chubakha bo boni sak bai thangbai busuk chubakha ke bini 1 month ni salary bo ranai nai saka tipura haste wo kwmakha club ro botango borno chuba baikha haste Dr. Manik Saha no check ro yafar kanarok nugui man kana salkisa saka haike Menteri okra Dr. Manik Saha ni bini 1 month salary busungna khoroksa Menteri Bokrok CM ni 1 month salary busungna 1 lakh 2 lakh amasung ngui mano piaba tini nadi Bubagra bo na haste habang ni borok ebakha na kaisa tam sanai Menteri haipano bo busuk subai tong lukorona puilang khe rakha 10 lakh bini yaglor nai tabok thine nukhungo khungsa nukhungo 50,000 rakhe ge bobini sak baithani rangmaisi amsuk subai tong ke government bising tei subai tong haste hapang bo beba Bubagra ke sak nai di bobini rangmaisi subai tong hake nai di ADC fan busuk si crisis ngoi tong je jaga 40 crore manthai rogo nini 30 crore rog jago o jaga phano tiri dise hapang bising tei 1 crore rang subajak nai je o floodot thinai eba khaba tera nai nokhung rogo yang TF ni bukhaktei Tripura Employee Federation ni bukhaktei bo haino je employee rok borok bo 1 lakh rang chubakha naini di chung Tripura sarok khoroksa tei khoroksa no chubawa nango tangengke chung MNC kwrwi borok je jaga kwrwi a jaga no chung tei bo chini yak no phologa nangnai anbagui no Bubagra no salkisa chikang je salaiga Bubagra lukorok nangui tongman jorao kwrwi MP kwrwi naini di Bubagra bo bini sak hamya norok saimano bini sak hamya tei no bo norno nai tongo norno ko chubabui tongo norok abokhe wansogya phia Bubagra salni saltam nogo kwrwi ingake yang Tripura hasteo kwrwi ingake derajak rogo thangi nai angake tamhan Bubagra kothai Bubagra ni khos
Bubagra biyang budmana siming pro thangtibo phunuktiru koto satiro naine bari ang obo tibramo thono support khai samania abo ang chini tiprasa ngi samane che je jaga tiprasa rok chubawi tong je jaga tiprasa rok no chubawi tong a jaga no ang kok sanai eba nung BJP ungthung mothang thung CPM ungthung tini CPM koto sau Bubagra kerikha Bubagra tangi phailia bunana siming pro no phai koto saithango tangke tangi subalia tangke norok khe ang CPM rona sanamsung norong khe waisik subaka 1 lakh rang subawo honai ang khas khnaya ko je victims rong no norok subaya phano thangai je naikha amsi kotor je o flood incident ngai eba kheba theinai nukhung rogo norok thangai je naikha ang tonu yak naini di kok nglai kotor sana phareu pia okolo kok siming kok sana phareu baskangong ke kisisa rang phano reide man khanaro norok khabango kring kita mukha norok norni nijini phan bai eba kheba nijini je kisasik rang tongon bai norok amphain joy man khamong pheba norok kok siming sanarang ang CPM rono orom sanamo tungo norok kok ba siming ta koto ta sari okolo ko siming kok seja woi ta sari sanangke buskango phai sari sana ingangke roi phunugui sari jeng rakha naine norok kok siming sawoi buino allegation siming roi norok rajniti thungi tongmani abo joto lukorok saimano lukorok kamke no saimano sabo lukorok na chubai tong sabo chubayang tong kisisa krengma kheno Bubagra ozarao kreng kheno Bubagra mungai allegation thepalai sinai amai kabama koksil chaka Bubagra no naine di je jorawa Bubagra lokorona chubathai jaga chubaya hanai nai MP khoroi chini Maharani Kriti Devi biko bud mani thangka purba asana bud kuplang mani yagala tabuk purba asana lokorona thangai nai ya MP Maharani Kriti Devi siming yablena MP Biplop Kumar Dev botong bongke faide nai pheka ambo sumung katho bongke wasi se faide nai pheka FB rogo Facebook rogo post khaika asuk simung yaba tini MP sokai man loge no sokai skang no sai saklai khaje bo victim eba khaba thine nukhung rogo eba khaba deranai nukhung rogo 1 crore rang subanai MP phani bising ti ne bo bini Facebook te saklai kha te bo bini baithang post khaine bo saklai kha hakai nai ji kisisa jora kreng mane mane kok kabama allegation thepabo Bubagra no CPM ni phasing te norok kok kotor saya woi nai lukorong no politics thangya woi nai nung sak se bachai nai legadi sak se baike choba chu khaimano abon sinai legadi aro je jaga thoi tongmani jorawa o thoi tongmani jorawa norok politics thong ke norni o politics busi jora tongna nung manya ke buinobo hamyata sari nijeman khangke buini saide taisa chuba mano abose nai tokdi pheba tini amahai wansu ya karai no kabama allegation thepa ka Bubagra no ta Bubagra chubai tongo norok tangai press meet phai sapaya Bubagra chubai tongo tangai newspaper go front page ro kotor siya Bubagra chubai tong ne MP chubai tong ne tangai saya ko hake tini norno omon sana nayo je tiprasa rono chubanai bongkha Bubagra tangke Bubagra nadi nijini rangbai no bo tiprasa rono chubai tong kebo se baithani rangbai almost ke rang chubai akhona hapango tongnai rok phasi amse baithani rangbai chubai akho piaba botini amse ke chubai tongo ambaga angkok sawo je ang tipramothani faisingti butawi kok samania abo ambaga ni ang sawo je Bubagra kha tiprasa rono kubuni naine borok ambaga ni bo chubai tong norno politics thna bagai bo amai ke chubai tong ya politics thnai ka bo kabang thungai man khamo piaba tini amai wanso ya wine bo chini borok khni wanso ge je amai ke rang chubai tong
थैनायनि तथाय किफिलि ति फैमाया बेबा जे थैनायनि खुंगो ताबो बसुक जरा जों तालङै दंखा रांनि बिया लङै दंखा अ जरावा रां किसा सुक रे रेखांके बरनि जे बियाल तंमानि तैसेले कातिवान नैने बो अमसके सुबाय दं बेबा अमाहाय सुबाय तंमानि जराबो नरक एलिगेशन थेबाबो हाके आं तै बेसिको गोबां सालिया तां इनके बाक्सा borok o video no sadagay yangui mano baksa sajagnai bongai mano buiwan sogano ang tipra mothani phijing kok saw pia omhaiya ang je tipra sano chubanai je tipra sano nainai bini phajing ang dong hake tini bage asuno jotono hambai norok o video no share khayangke share khai ready tai channel subscribe khayangke subscribe khainani tini bage asuno jotono hambai।